Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'ala dinil Islam. La ilaha illallahul halimul karim, la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul ardi rabbul arsyil azim. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah wahdul qahar, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawlana ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawadul karim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta tas'alul husna idza syi'ta sahlan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat yang dirahmati Allah, salam santun, salam sehat, salam keberkahan buat semuanya ya. Semoga di hari kemerdekaan ini sahabat senantiasa dikaruniai nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar.